Es thaum kuv twb tuaj pom mas lawv hais li ntawd kuv tias tsis yog xav, nej hais li no tsis yog, cov ko nyob pem peb lawm, pem peb no tuaj tsis teb chaws, kwv, koj hais li ko tias yog, tab sis mas kuv yuav tuaj mus saib, kuv tias koj tuaj kuv coj koj mus saib, koj saib tag muab peb tsis tag yog, yog tiag. Qab tsus muv lawm, thaum ua cov laus tau tuaj tshaib dawm tus no nram kab ntsis qab tsus muv lawm yog lub no lawm. Kuv los tau rau xyoo ntau, xyoo no lawm, rau xyoo no xyoo no lawm ces thiaj li piam lub zus ces thiaj li khiav lawm. Muaj ib co kwv tij ntaus yeeb ces lawv tuaj muab tho, lawv xav tias lawv yuav muab zij, muab tsis tau. Yog lawv xob hlawv mas tseem nyob, lawv tsis hlawv mas tseem nyob. Ntxuav rov qab muab xi mas xais plooj kom zoo zoo ntawm ntov tsev lub qhov. Ua rau me me ntxuav zog me muab ib co thaj ntsev tus tus xu mus ib hnub muv muv txawj rau ntshev. Muaj ib xwm zeb, ib xwm zeb loj tshaj plaws nyob rau tom kwv tij lawv lub tsev. Xwm zeb ntawd nyob pem no tab sis mas lawv muab dov rau nrad ces kwv tij lawv muab nqa rau nram tsev lawm. Zeb ntawd mas ntshe thaum yog cov Hmoob laus li. Cov Hmoob laus li xwb. Zaj no tiag tiag no ces yog koj nqa lub me mus tsev. Tus no kuv tus tub. Kuv tseem xav tias phooj ywg koj yog koj tub. Tus tub peb nws tus vaj tsis txoj li na. Lub caij no los so, los so hab nws kawm tau ib qib os. 40 xyoo no, ces nws haj tseem tuaj tsis tau tab sis mas haj tseem ntiav tib neeg coj nws tuaj qub qees tuaj na. Ces kuv tej qub tes puag thaum ub es kuv hla teb chaws no mus, nim no kuv tseem nco tau. Nws haj tseem muaj cov npam dau kaws saib no na, nws haj tseem tuaj na, nws haj tseem tuaj saib nws tias kuv nco tau, kuv nco tau tias nyob qhov no qhov no, nws tuaj yeej ncaj nraim txog no tiag. Ces nws tias ib txwm keeb mas kuv tuaj mas yog li no, ces kuv tuaj txoj kev no li no, lub pob tsuas lub qab tsuas ib kuv los ncig ces yog no. Ces nws tseem nco tau txoj kev tuaj mas nws ze ze mus nraum Los Kiab xwb. Tam no ntev kiag pem laj no ces mus nraum Los Kiab lawm ces kuv thiaj hais koj tias kuv mus ko taw xwb. Kuv tuaj tom ko tuaj ces kuv mus ko taw no ces kuv mus ib txog lawm. Kuv xav nug nej rau txiv ntxawm hab rau koj, yav tas ntej mas peb tsis paub peb muab rhuav tag lawm tab sis qhov kws peb yuav pib tau peb yuav li cas ces pib tau. Ua Nyab Laj yuam dua, tswv yim yuam dua, yuam fab ua kom zoo, ua kom phim luag teb chaws tuaj no yog npauv koos, peb lub teb chaws muaj koob ntau npe. Tab sis kuv xav nug koj rau thiab. Xib fwb hais tias qhov peb yuav ua tau tsim no no ces zoo tshaj lawm peb yuav tsum xub thov Vajtswv ntej rau qhov tias peb yuav ua cov no mas yog ib txwm keeb kwm muaj lawm ces peb yuav tsum thov Vajtswv peb rov qab tsim qhov tau mas thiaj li tsis piam. Hais li nyob mus li ib txhis. Lub ntsej no mas kuv nug koj yog kuv to taub lus koj lawm kuv thiaj li nug koj. Yav tag los mas yog Vajtswv tsim tej pob zeb pob tsuas los tej toj tej huab tej no zoo kawg nkaus lawm yog, thiab Vajtswv tsim tej mus lawm txhua yam los peb Vajtswv tsim zoo kawg nkaus lawm tab sis peb tib neeg twb tsis paub tias peb muab tej yam kws Vajtswv tsim no zoo zoo los rhuav tag tiag tag na. Mas yog li ntawd qhov kws peb yuav ua tau mas peb yuav tsum xub rau qhov Vajtswv ntej no peb hais rau Vajtswv rau Vajtswv txhua yam kws koj tsim rau peb zoo kawg tiag tab sis peb no nej peb tsis paub ces peb muab rhuav tag lawm. Tej no peb paub tas peb ua txhaum lawm tab sis thov koj pab rau peb, koj rov hloov rau peb lub sab, hloov rau peb lub teb chaws no lub zej lub zos no, peb paub mas peb txhua yam no peb koj tsim. Es thov koj txhawb pab rau peb kom txhim, kom tsaj tau, es rov pib rau, hloov rau peb lub zej lub zos no kom yuav tau muaj kev vam meej tab sis yuav muaj kev ua hauj lwm. Paub koj no, tuaj ib tug no peb tub si, peb tub si no, rau qhov tias kuv tuaj dhau ib tug lawm lub zej lub zos thiab cov ntseeg yuav pov tom qab kuv nco tau hais tias 2012 xwb ntuas hab koj ib puas puag dhau kuv lawm, ces peb cov ntseeg cia li khoom pauv, cia hloov pauv ua tau rau qhov kuv ntseeg tias muaj Vajtswv ua tiag tiag li, ces peb thiaj li ua tau txhua yam li xwb rau qhov, ces kuv thiaj li ntseeg tau tias qhov no nws yog Vajtswv tiag, rau qhov tias nej tsis ceev faj os, qhov no Vajtswv ua rau nej, nej cov xib hwb nej tsum nco ntsoov hais tias qhov no yog Vajtswv le, qhov tod yog neeg ntiaj teb le, nej tsum paub cai tias neeg ntiaj teb le li cas, Vajtswv le li cas na. Vajtswv ua tau yam twg ces cia nws nyob mus li os, nej txhob muab txhuav piam tas os, zoo li xib hwb Ntsuag Haj hais os, ces kuv thiaj hais li rau xib hwb tias, kwv, koj hais qhov ko kuv tseem tsis tau xav txog, kuv tseem xav txog tias yog li ntawd ces thaum no peb yuav ua li cas es peb thiaj li yuav mus txhim tsa kho tau peb cov ntseeg tshiab lossis peb tej qhov chaw tshiab uas Vajtswv ua tau ntawd rau peb. Xub pib nej yuav tsum thov Vajtswv ua ntej, ua cov ntawd mas nws nyob mus ib txhis puas yog? Vajtswv tsim rau ntawd, ces nej rov qab thov Vajtswv ua ces thiaj li nyob mus ib txhis os. Ces xib hwb ua li ntawd. Qhov tseeb tiag mas qhov no yog tias thaum ntawd cov thawj coj cov txwj laug xib hwb nej muaj rooj sab laj ua ke mas nej xub tham qhov no, xub tham qhov no kom sawv daws kaam sab ib yam. Yog nej tsis xub tham los no mas yog kuv xaav kuv xwb no mas kuv tsis hais tawm lossis kuv xaav xwb kuv thiaj tsis muaj rooj sab laj mas. Yog li ntawd mas kuv xaav no koj tsis paub, koj xaav kuv tsis paub na, qhov kuv puv koj tsis puv, qhov koj puv kuv tsis puv. Yog xaav kom qhov kws kom sawv daws kaam sab ib yam tau tau yam mas yuav tsum peb cov thawj coj cov txwj laug yog cov kheev paub kab hauv lawm, peb muaj lub rooj sab laj peb los sib tham. Sab ntsuj plig mas yog sab ntsuj plig, sab nqaij tawv mas sab nqaij tawv. Txhua yam kws yog Vajtswv li mas peb yuav tsum hwm Vajtswv, es cas peb yuav tsum pov hwm tib zoo, es Vajtswv foom koob hmoov qhov ntawd txhua yam rau peb. Thaum ntawd Vajtswv foom koob hmoov kom lus rau peb, peb tsis txhob ua koob hmoov rau Vajtswv tsim, Vajtswv pub rau peb lawm. Vajtswv tsaug thiab. Tsis tau nyob rov qab mus ces lwm.